Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih naaiv duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorqv nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih caux meih nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yietc zungv longx nyei. Yie caux yie nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yaac yietc zungv longx fih hnangv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux da'juov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv da'juov nzunc mbuoqc horngh nyei sic se Ziouv Yesu zorc longx baeng-mbai nyei mienh. Naaiv se yiem Maako da'2 zaang da'1 taux 12 yiemc. Maako da'2 zaang da'1 taux 12 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Jiex liuz i ziex hnoi, Yesu aengx nzuonx Kaa^be^naa^um Mungv. Zuangx mienh haiz gorngv Yesu yiem biauv nyei. Mienh camv haic gapv zunv daaih ziouc buangv biauv nzengc. Liemh gaengh ndaangc yaac maiv maaih dorngx kungx. Yesu zunh doz bun zuangx mienh muangx wuov zanc, maaih biei dauh mienh gaeng dauh butv baeng-mbai nyei mienh daaih lorz Yesu. Mv baac mienh camv haic, maiv noic duqv baengc mienh taux Yesu nyei nza'hmien. Ninh mbuo ziouc caeqv tong biauv-ngorh doix ziangx Yesu yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic. Caeqv tong mingh, ninh mbuo ziouc zorqv baengc mienh bueix jienv jiuc bungx njiec. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx duqv longx, ninh ziouc mbuox butv baeng-mbai mienh, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng zueiz jienv wuov, yiem hnyouv hnamv, Naaiv dauh mienh fungc hnangv naaiv nor gorngv laeh? Ninh kungx gorngv ki Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh guangc duqv mienh nyei zuiz. Yesu liemh zeih hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv. Ninh ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo nyei hnyouv weic haaix diuc hnangv naaiv nor hnamv? Mbuox baeng-mbai mienh, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Fai, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc mingh aqv. Naaiv deix i joux waac, haaix joux gauh hec duqv gorngv? Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem naaiv baamh gen maaih hatc maaz guangc zuiz. Ninh ziouc mbuox naaic dauh butv baeng-mbai nyei mienh, Yie mbuox meih, jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Zuangx mienh mangc jienv wuov zanc, naaiv dauh mienh liemh zeih jiez sin daaih dorh jienv ninh nyei jiuc cuotv mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv mbuoqc horngh haic ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo gengh maiv buatc jiex naaiv nyungc sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnangv. A'hneiv haic, haaix zanc bungx hnyouv maiv cau fiem. Daaih nitv faanv maah, nitv jienv Tin-Hungh jienv hoc zoux gong. Suonc hnyouv nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv mingh, ziangh maengc nyei jauv ziouc zoux daaih. Yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie yangh jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, hnaangx hingh jiex mienh, maaih bun mbungh mbienv haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnangv. A'hneiv haic, haaix zanc bungx hnyouv maiv cau fiem. Daaih nitv faanv maah, nitv jienv Tin-Hungh jienv hoc zoux gong. Suonc hnyouv nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv mingh, ziangh maengc nyei jauv ziouc zoux daaih. Yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie yangh jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, hnaangx hingh jiex mienh, maaih bun mbungh mbienv haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv douc Ging-Sou, mbuo yaac duqv juangc jienv muangx liuz naaiv diuh nzung. Mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh za'gengh oix zoux longx bun mbuo. Mbuo yietv hnamv taux naaiv nor, mbuo ziouc hnamv taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en nor, mbuo za'gengh oix dor-ziec haic Tin-Hungh. Maaih camv nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh kungx oix hnamv bun mbuo duqv longx hnangv. Mv baac maaih camv gau, mbuo liemh maiv hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, yaac maaih camv gau mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh bun mbuo duqv longx. Mbuo mienh yaac m'daaih maaih ziex nyungc mienh. Mbuo mienh yaac maaih ziex nyungc hnyouv. Maaih deix nor maiv haih la'kuqv mienh nyei en-zingh, maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih haaix nyungc longx nor, mbuo ziouc jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx. Mv baac maaih deix mienh nor, ninh mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh zoux ndongc haaix longx bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo. Tin-Hungh ndongc haaix nyei zoux longx bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc hnangv, maiv jangx zuqc laengz zingh Tin-Hungh, maiv jangx zuqc dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Dongh maiv jangx taux Tin-Hungh nyei en nyei mienh nor, ninh mbuo kungx hnamv lorz jauv ngopv naaiv dauh, lorz jauv ngopv wuov dauh hnangv. Maaih deix ninh mbuo ngopv ninh mbuo nyei nqox, maaih deix ngopv ninh mbuo nyei auv, maaih deix ngopv ninh mbuo nyei die maa, maaih deix ngopv ninh mbuo nyei fu'jueiv, maaih deix ngopv jiu-baang doic, maaih deix ngopv ninh mbuo nyei fin-saeng. Mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv naaiv deix mienh nor, mbuo bun cou nyei se maaih buo jauv mienh. Maaih jauv se ngorc oix muangx Ziouv Yesu nyei waac, oix muangx Ziouv Yesu zunh doz. Aengx maaih jauv nor, ninh mbuo ngorc oix duqv ninh mbuo nyei baengc zorc longx. Mv baac aengx maaih jauv nor, ninh mbuo maiv hnamv taux weic ganh dauh duqv longx. Ganh dauh duqv longx ninh mbuo yaac maiv a'hneiv. Ninh mbuo kungx hnamv taux oix ninh mbuo ganh duqv longx hnangv. Ziouv Yesu buatc mienh butv ziex nyungc baengc korv-lienh ninh mbuo. Ziouv Yesu buatc butv baeng-mbai nyei mienh ziouc korv-lienh haic ninh mbuo, hiuv duqv ninh mbuo za'gengh kouv haic. Ziouv Yesu ziouc zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Ninh mbuo butv baeng-mbai yaac duqv zorc longx mi'aqv. Mv baac dongh douh ninh mbuo ganh duqv longx wuov deix, ninh mbuo maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo buatc Ziouv Yesu zoux longx nyei sic, zoux kuv sic, tengx ganh dauh duqv longx, tengx ganh dauh duqv ninh nyei baengc longx daaih, ninh aengx duqv ziangh douc kuh yiem nyei yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac dongh wuov deix kungx lorz jauv daanh Ziouv Yesu, lorz jauv gorngv doqc Ziouv Yesu hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih ziex dauh leih go haic, yietc laanh yiem yietc norm guoqv, mbuo maiv haih duqv buangh doic, maiv haih duqv buatc doic. Mv baac se gorngv doix zuqc meih duqv haiz naaiv deix waac, nziex meih yaac butv baengc nyei, nziex meih yaac maaih butv baeng-mbai nyei baengc fai, zaux mun daaih maiv haih yangh jauv fai, buoz-zaux waaic fai, m'zing waaic fai, maiv gunv haaix ndau yaac baac aqv. Mienh muoz-doic aac, oix orn meih nyei hnyouv gorngv, Ziouv Yesu hiuv duqv meih nyei. Ziouv Yesu hnamv meih nyei. Taux ziangh hoc Ziouv Yesu zungv oix bun meih duqv kuh yiem. Dongh Ging-Sou gorngv jiex liuz i ziex hnoi wuov norm eix leiz nor, mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu aengx daaux nqaang nzuonx Kaa^be^naa^um Mungv mingh duqv i ziex hnoi. Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo nzuonx taux Kaa^be^naa^um Mungv, mv baac maaih mienh camv nyei yaac maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu daaux nqaang nzuonx. Mv baac maiv zuqc longc ziangh hoc lauh yietc deix, yietc dauh mbuox jiex yietc dauh, Ziouv Yesu nzuonx daaih aqv. Ziouv Yesu tengx mienh zorc longx ziex nyungc baengc. Mienh gorngv taux Ziouv Yesu hnamv mienh, Ziouv Yesu korv-lienh mienh, Ziouv Yesu tengx mienh nyei jauv camv jienv mingh. Ziouv Yesu nyei mengh ziouc sing jangv jienv mingh. Mienh ziouc oix daaih muangx Ziouv Yesu. Mienh yaac oix dorh ninh mbuo nyei baengc daaih bun Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx. Maaih camv nyei oix muangx Ziouv Yesu zunh doz, oix muangx Ziouv Yesu douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo muangx. Yaac maaih camv nyei oix dorh ninh mbuo nyei baengc mingh tov Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx. Mienh muoz-doic aac, da'faanh maaih hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu, weic oix muangx Ziouv Yesu nyei kuv fienx, weic oix muangx Ziouv Yesu nyei waac, mv fai oix dorh jienv mbuo ganh mingh bun Ziouv Yesu zorc mbuo nyei baengc, naaiv deix yietc zungv se benx longx nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv se benx longx nyei sic. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac horpc zuqc maaih hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu nyei kuv fienx muangx. Dongh mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc, mbuo yaac horpc zuqc maaih hnyouv dorh mbuo nyei baengc mingh tov Ziouv Yesu tengx mbuo zorc. Mbuo nzauh nyei dorngx se dongh naaiv aqv. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh yaac maiv maaih hnyouv oix muangx Ziouv Yesu nyei doz, maiv maaih hnyouv oix muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, mbuo nzauh se dongh naaiv. Weic zuqc haaix dauh benx Yesu nyei mienh mv baac ninh maiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv nor, wuov laanh mienh nyei lingh wuonh zungv maiv haih hlo, wuov laanh mienh zungv maiv haih nitv fatv Tin-Hungh. Wuov nyungc dongh ngopv Ziouv Yesu wuov deix ni? Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov dauh baengc mbai nyei mienh, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo haiz Ziouv Yesu hnangv naaic gorngv mbuox mbuo nor, mbuo za'gengh a'hneiv gormx mv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei zuiz za'gengh duqv guangc liuz aqv. Zeiz nyei lorqc, maiv gunv mbuo maiv haiz Ziouv Yesu gorngv zaqc mbuox mbuo, mv baac Ziouv Yesu gorngv an jienv Ging-Sou wuov, bun mbuo haih duqv haiz, bun mbuo haih duqv doqc, bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu za'gengh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mbuo hiuv liuz aqv nor, mbuo haiz se benx pou-tong nyei jauv, gorngv mbuo nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Mv baac dongh wuov zanc mbuo coqv hoqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov zanc, fin-saeng tengx mbuo daux gaux gorngv, mbuo nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Mbuo za'gengh a'hneiv haic, za'gengh njien-youh haic. M'daaih hnangv maaih mienh zoux sic dorngc hungh jaa ndo haic, ziouc zuqc hungh jaa zorqv wuonx jienv loz-hmuangx. Jiex liuz biei biaa hnyangx aqv, ninh cingx daaih duqv mingh buangh domh jien dunx ninh nyei sic. Dunx baac ninh nyei sic hnangv, haiz wuov gunv sic jien gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Meih duqv nzuonx biauv aqv. Yie hnamv daaih mbuo lungh ndiev mienh nor, maiv maaih haaix dauh ndongc naaic norm ziangh hoc mbuo maaih njien-youh orn-lorqc jiex. Mbuo maaih camv nyei yaac maiv zuqc bieqc jiex loh. Mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo zuqc bieqc loh. Ninh mbuo bieqc loh nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh zuqc diev kouv haic. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, bieqc loh nyei naanc zingh se ndongc haaix siem, bieqc loh nyei jauv se ndongc haaix kouv. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh gorngv mbuox ninh mbuo, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Meih duqv cuotv loh aqv nor, wuov dauh mienh za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Ging-Sou yaac maiv gorngv mengh gorngv wuov dauh butv baengc mbai nyei mienh se mbai mingh ndongc haaix lauh aqv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv butv baengc mbai nyei mienh za'gengh ndortv naanc haic. Ninh ganh nyei buonv-sin ninh yaac maiv haih goux. Maiv gunv ndongc haaix zueiz yaac ganh dauh oix zuqc tengx ninh goux hnangv. Ninh ganh nyei nyanc hopv ninh yietc nyungc maiv haih lorz daaih bun ninh ganh nyanc, kungx oix zuqc bangc ganh dauh lorz bun ninh nyanc hnangv. Dongh Ziouv Yesu zorc longx ninh nyei baengc mbai wuov dauh mienh se dongh naaic aqv. Ziouv Yesu gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Meih nyei baengc mbai longx mi'aqv. Meih duqv nzuonx biauv aqv. Ninh za'gengh a'hneiv njien-youh gau, maiv maaih dorngx beiv aqv. Ging-Sou maiv gorngv muonc wuov deix gaeng baengc mbai nyei mienh hnangv haaix nor maaih hnyouv tengx baengc mbai wuov dauh mingh buangh Ziouv Yesu. Ging-Sou yaac maiv gorngv muonc gorngv wuov dauh baengc mbai nyei mienh hnangv haaix nor maaih sienx fim tov wuov deix gaeng ninh mingh buangh Ziouv Yesu. Hnangv haaix nor yaac baac, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yietc zungv maaih sienx fim longx gau, maaih sienx fim wuonv gau. Wuov dauh baengc mbai nyei mienh yaac maaih sienx fim sienx dingc Ziouv Yesu oix tengx ninh zorc longx. Gaeng baengc mbai mienh mingh wuov deix yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo sienx dingc gorngv ninh mbuo gaeng jienv naaic dauh baengc mbai nyei mienh mingh taux Ziouv Yesu wuov, Ziouv Yesu zungv ndongc haaix oix tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo nyei gorx-youz butv baengc mbai wuov dauh. Se gorngv butv baengc mbai wuov dauh yaac maiv maaih sienx fim mingh buangh Ziouv Yesu nor, ninh zungv oix gorngv mbuox wuov deix, Maiv dungx nyauv meih mbuo aqv. Yie mingh mv mingh yaac maiv lamh longc aqv. Zuov jienv daic hnangv. Mv baac mbuo hnamv daaih ninh zungv ndongc haaix yaac maaih hnyouv tov wuov deix gaeng ninh mingh buangh Ziouv Yesu, weic oix bun ninh nyei baengc mbai duqv zorc longx. Mbuo ndongc haaix yaac hnamv daaih zungv dongh gaeng baengc mbai wuov deix mienh, ninh mbuo zungv gorngv mbuox wuov dauh baengc mbai mienh, Meih butv baengc mbai daaih za'gengh kouv haic, maiv haih zoux haaix nyungc, maiv haih mingh haaix ndau, maiv haih tengx meih ganh. Yie mbuo ndongc haaix yaac oix gaeng meih mingh buangh Ziouv Yesu, oix bun Ziouv Yesu tengx meih zorc longx meih nyei baengc mbai baengc. Mbuo za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh mv fungc aqv. Se gorngv wuov dauh butv baengc mbai mienh yaac maiv maaih sienx fim, Se gorngv gaeng butv baengc-mbaih wuov deix mienh yaac maiv maaih sienx fim nor, ih zanc mbuo zungv maiv haih duqv muangx naaiv diuh jauv. Mbuo zungv maiv haih duqv haiz naaiv deix jauv-louc. Mbuo zungv maiv hiuv duqv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih zorc baengc-mbaih nyei mienh. Naaiv deix yietc zungv nzutv zunv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv bangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx ninh mbuo zorc nyei. Ninh mbuo ziouc longc ninh mbuo nyei sienx fim laanh tengx laanh, longc ninh mbuo nyei sienx fim laanh ceix laanh jiez daaih. Gaeng baengc-mbaih wuov deix mienh se longc sienx fim tengx wuov dauh baengc-mbaih mienh. Butv baengc-mbaih wuov dauh se longc sienx fim tov wuov deix gaeng ninh mingh. Naaiv deix jauv gapv zunv daaih, mbuo ziouc za'gengh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaic cuotv daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc zuotc jienv wuov dauh butv baengc-mbaih nyei mienh nyei sienx fim, dongh mbuo maiv haih tengx mbuo ganh nyei dorngx. Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sienx fim tov mbuo nyei hmuangv doic tengx mbuo, mv fai tov mbuo nyei jiu-baang doic tengx mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo jiez gorn tov mbuo nyei hmuangv doic, mbuo jiez gorn tov mbuo nyei jiu-baang doic tengx mbuo. Mv baac mbuo nyei hnyouv daaih maaih lamh hnamv dorngx, mbuo nyei hnyouv daaih bangc jienv Ziouv Yesu mingh hnangv. Se gorngv mbuo maaih sienx fim longx nyei hnangv wuov dauh butv baengc-mbaih mienh nor, maaih deix dorngx mbuo maiv haih zoux nyei sic, maaih deix gong mbuo maiv haih zoux, maaih deix waac mbuo maiv haih gorngv. Mv baac mbuo haih dorh Ging-Sou nyei waac, dorh longx nyei waac daaih orn mienh nyei hnyouv, bun mienh maaih qaqv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, bun mienh maaih qaqv haih zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv wuov deix gaeng baengc-mbaih nyei mienh. Nziex maaih nyungc baav mbuo haih zoux nyei, mv baac maaih deix mbuo za'gengh maiv haih zoux. Dongh mbuo maiv haih zoux nyei, mbuo haih longc waac orn ganh dauh nyei hnyouv, aeqv, mbuo caux jienv ninh mbuo cuotv qaqv daaih juangc jienv zoux, juangc jienv bangc Ziouv Yesu tengx mbuo. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv taux heuc mbuo oix zuqc laanh tengx laanh, oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, oix zuqc laanh tengx laanh caengx jiez daaih. Ging-Sou yaac gorngv, laanh oix zuqc ceix laanh jiez daaih. Dongh wuov dauh butv baengc-mbaih nyei mienh caux gaeng ninh wuov deix mienh nor, ninh mbuo za'gengh hnangv nor aqv. Wuov dauh butv baengc mienh bangc wuov deix tengx ninh. Wuov deix gaeng baengc-mbaih nyei mienh, ninh mbuo yaac bangc baengc-mbaih wuov dauh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih lomh nzoih maaih qaqv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux naaic deix gong gaeng wuov dauh baengc-mbaih mingh bun Ziouv Yesu zorc longx daaih, bun mbuo lungh ndiev mienh duqv hiuv, bun Ziouv Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv naaiv mbuo benx Yesu mienh, dongh mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, maaih ziex nzunc mbuo gengh qiemx zuqc laanh tengx laanh. Maaih deix nziex maaih dauh mienh muoz butv baengc daaih, yiem go deix nyei, ninh nyei sienx fim yaac maiv gaengh henv, yaac duih mbiungc, ndaamv-jauv yaac mbiaangc, jauv yaac maiv benx mingh. Mv baac ninh heuc daaih tov meih fai tov yie mingh tengx ninh daux gaux. Se gorngv ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, mbuo maiv oix mingh aqv. Zoux haaix nyungc maiv oix mingh? Weic zuqc jauv yaac mbiaangc, lungh yaac duih jienv mbiungc nyei, jauv yaac cou, maaih ndau-kamx, maaih la'bieiv camv. Nziex mbuo mingh gau, mbuo zungv ndorpc buoz-zaux nauv fai ndorpc mborqv zuqc nqorngv butv nyoi nzengc yaac haih duqv nyei. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc dongh sienx fim gauh mau deix wuov dauh, dongh ninh tov mbuo mingh tengx ninh daux gaux wuov dauh, ninh njiec qaqv tov Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo za'gengh haiz mv oix mingh, mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc mingh nyei, weic zuqc ninh tov mbuo ziouc mingh tengx ninh. Mbuo yaac orn ninh nyei hnyouv, bun ninh nyei sienx fim aengx henv faaux. Hnangv naaic mbuo ziouc diev jienv mingh. Dongh naaic nzunc aqv, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo, yaac tengx mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, diev kouv weic Ziouv Yesu, weic mingh orn dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh ninh yietv buatc mbuo taux ninh nyei gaengh ndaangc, bieqc ninh nyei biauv mingh tengx ninh daux gaux wuov, ninh za'gengh a'hneiv njien-youh gauh mv fungc aqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo za'gengh hnamv ninh nyei, weic zuqc ninh yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh dau ninh nyei daux gaux waac. Ninh njiec qaqv tov Tin-Hungh, Tov Tin-Hungh bun mbuo haih mingh tengx ninh daux gaux. Naaiv se gorngv taux laanh tengx laanh, laanh ceix laanh jiex daaih nyei jauv. Maaih deix nziex doix zuqc mbuo nyei fin-saeng oix zuqc mingh zoux yietc kang gong, go nyei aqc nyei, mv baac maiv maaih haaix dauh caux mbuo nyei fin-saeng mingh. Mbuo nyei fin-saeng yaac dongh benx maiv oix nyauv jiu-baang doic nyei fin-saeng. Ninh ziouc hnamv jienv mbenc daaih sekv-sekv nyei mingh zoux ninh nyei gong aqv. Mv baac hiuv duqv ninh ganh mingh yaac ndoqc nyei, maiv maaih haaix dauh caux ninh mingh. Se gorngv doix zuqc mbuo buangh zuqc hnangv naaic nor, maiv gunv mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei haaix dauh doic juangc fu-sux nyei mienh, mbuo yaac hnangv naaic zoux. Mbuo ziouc heuc mingh naaic gaax ninh, O, meih oix mbenc daaih mingh haaix ndau? Maaih haaix dauh caux meih mingh nyei fai? Ninh gorngv, Mv maaih. Ninh ziouc porv mengh ninh nyei gong bun mbuo muangx. Ninh gorngv ninh ganh mingh hnangv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo yaac maaih gong nyei, mbuo nyei gong yaac beqv nyei, mv baac maiv haih fungc zoux, weic zuqc mbuo hnamv Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv, weic zuqc mbuo oix ei jienv Ging-Sou zoux laanh tengx laanh nyei jauv. Mbuo ziouc siev jienv mbuo nyei gong, mbuo ziouc gorngv, O, hnangv naaic meih zuov jienv yie oc. Yie mingh taux naaic caux jienv meih mingh. Se gorngv meih ganh mingh nor, ndoqc haic, naaic jauv go nyei. Yie mingh taux caux jienv meih mingh, mbuo maaih i dauh nor mv nangc ndoqc aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv benx nyungc zeiv daaih tengx mbuo haih laanh tengx laanh, laanh ceix laanh jiex daaih hnangv. Mv baac hnamv daaih yiem mbuo nyei seix zeiv nor, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh buangh zuqc hnangv naaic nor. Maaih deix se maiv zeiz kungx mbienx mienh mingh hnangv, mv baac oix zuqc siev ziex nyungc nyei. Maaih deix nziex guangc jienv mbuo nyei hmuangv doic mingh. Maaih deix nziex mbuo nyei liangx-ndaic gong, se gorngv mbuo guangc yietc hnoi fai guangc yietc norm leiz-baaix nor, mbuo nyei gong za'gengh ndortv camv nyei. Maaih deix nziex mbuo mingh mborqv gong, mbuo mingh maaic gong, yietc hnoi bietv duqv nyaanh camv nyei, mv baac weic zuqc mbuo hnamv Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo oix hoqc muangx Ziouv Yesu nyei waac, mbuo ziouc laengz guangc i ziex hnoi mbuo nyei gong caux jienv ninh mingh aqv. Nziex mbuo maiv zeiz butv baengc mbai nyei mienh, mv baac nziex mbuo nyei lingh wuonh daaih hnangv naaic nor mbai. Mbuo zungv maiv oix jiez sin mingh zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong. Mbuo zungv haiz Tin-Hungh nyei jauv zungv maiv jienv aqv. Leiz-baaix hnoi mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, muangx fin-saeng zunh doz maiv baac mbuo zungv oix tiux haic aqv. Maaih deix fin-saeng zunh jienv doz mbuo zungv njormh mingh lauh haic aqv, weic zuqc mbuo maiv maaih hnyouv zimh Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv jiu-baang maaih haaix nyungc gong jienv haic, za'gengh longx haic, nauc nyitc haic nyei gong, mv baac maiv maaih yietc nyungc guen taux mbuo, maiv maaih yietc nyungc ndanc taux mbuo nyei hnyouv hnamv taux Ziouv Yesu, hnamv taux oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv nor, naaiv mbuo nyei lingh wuonh yaac mbai mi'aqv. Mbuo cingx daaih maiv haih mingh caux jiu-baang zoux haaix nyungc gong. Mbuo nyei lingh wuonh mbai mingh, jiu-baang doic zoux haaix nyungc cingx daaih maiv guen taux mbuo, maiv noic duqv mbuo nyei sin mingh taux leiz-baaix dorngh, maiv noic duqv mbuo nyei buonv-sin mingh taux juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv hoqc Ging-Sou lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv oc. Mbuo oix zuqc jiez gorn laanh tengx laanh, laanh ceix laanh jiex daaih, laanh tengx laanh henv jiex daaih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei gong. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh muangx yaac baengh orn nyei. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.